Jail the Leiriba Inmate Khudingmak Masa-Masagi right lay. Jail the LEIRE HAIDUNA Inmate Singi right MANGBA NATTE HAINA High Court of Manipur Gate Chief Justice D. Krishnakumar na PHONGDOKKHRE. Wafama Singasi Manipur State Legal Services Authority na silaga Sajiwa amasung Imphal da Leiba Central Jail da Rights of Prisoners under Trial Review Committee Haiba Asigi matang da pangthokpa Legal Awareness Gate Thoram da Mahakna Phongdokkibani. National Legal Services Authority ki meeting makhada pangthokkiba thoram aduda Chief Justice Krishnakumar na hai jail da leiba matamda inmate singna masa-masagi right mangle haina khanba si tobigano karigumba tananingba leirabaso jail da leiriba legal ad clinic ke miyoi singa tanaduna paikhat payaba thabak sing paikhatnaba hotnase sajiwa amasung imphal da leiba Manipur Central Jail ke inmate sing ase under trial prisoner na ayambane makhoi sing ase legal gi oiba mateng amata phangdana tha khara amade chahi hena leirakpa yauri Indian Constitution ke article 19 20 amasung 21 gi makhada prisoner sing ngakpi sen bigadabani haiba wafam yauri adubo prisoner sing ngakpi sen bibagi thabak ase ningthina phangdaba kaya yaudaba natte Inmate singna mayuk nariba fibam ase koknabaki tamak mari leinaba state government amade Legal Services Authority na inmate sing reform tonaba yauna makhal makha kaya ke directive piba laikre masida natana yamna maru oiba Supreme Court na piba yathang ama hairagade state singna under trial review committee sembane hairiba committee ase district ke judge singna luchinglaga district khudingmakta leigane masida inmate singe wakat na chingba pumnamak thamba yagani Amaromda state asidasu legal ad clinic amaga extended legal ad clinic amaga leire masidagi inmate singna legal oiba mateng pumnamak lauba yagani haina Chief Justice Krishnakumar na makatana phongdokhe. The Constitution of India, which provides protection to the prisoners also under Article 19, 20, 21, 22 of Constitution of India. This we come across that several of the inmates who have been here without getting any proper assistance for getting the relief. The women and children also here, they are also faced a similar problem that they are not in position to get the relief in the right time. Taking into the serious consideration about these difficulties faced by the inmates of the prison, the Supreme Court has passed several directions to the state government and also to the legal service authority. It required for the reforming for the inmates in the central jails. Inmate singna legal ad clinic ki kanaba phangdaba mate court na phadok pidrabaso jail da adumak leiba singbo athubada yengsinnaba Chief Justice Krishnakumar amate Manipur State Legal Services Authority ke member secretary Alek Muivana thazaba piramkhe Thoram aduge sarukama oina Chief Justice Krishnakumar na Manipur Central Jail Imphal da extended legal ad clinic amaso hangdokhe maikhom hangdokhe Manipur High Court ke Judge Justice A. Bimol, Justice A. Guneshwar, Justice Golmai Gaifusilo, Masal-Sagi Member Secretary Alek Muiva Amate, Sajiwa Amasong, Imphal da Leiba Manipur Central Jail ke Superintendent S.K. Badrikan Su Saruk Yakhiba Thoram Singh Aduda, Manipur Central Jail Imphal da Extended Legal Ad Clinic Amaso Chief Justice D. Krishnakumar na hangdokhe.